Tuni khoa ikihoupi diu hi, hiche laiya nu chate ni hi, hi in. Amani jong hi vangset umtah a, aloipa Pu Jangminthang na, Kipgen chu ahung jam ni uva, tehse khat chu akidalhah jeh a chu, atehse nu jong chu huhdoh tenge tia agapuhdoh le, atehse nu toh ama chu ahin kaplih peh uva. Hiche jouva chu akaplih jou uva chu, anung mu uva chu alu jong umtalou. Chuteng le meiya ana govam kit nalai u hin hiche ehsan ho kisahna hi tuni khoa hi amani kahin kihoupi ding ahin. Mipi hon jong ana veuvin lang. Hichan geiya hi ina mu min anuisat a, hichan geiya hi ithuhna thu hi kasei phong nom jeh uva, chulai mu nom haosa tena chomcha khat kihoulimna kahin nei diu ahi. Kei min chu ahile Mangpilun ahin, kakho hi ahile N Molin, Ningel Molin ahin. Keiho hi kahung jamnau hile, kakho kihal lhahna hile, June date tarik 1 ahin. Chunia chu kakho kihal lha ahi. Chua pat na chu kahung jamdoh uva, Saikul lang Munom ECA houin a kaum sung hin, neh le chah ho aning jet in, chule lamkai ho chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Kakho in hile in 42 ti vel a ahin. Kahung jamdohna lhungtin a hin kakhosa uvin na. Hichea pat na chu kakho hi khonom tah ahin na. Me ti muchi ho hi hoi a hoi ji hin. Keiho jong kahung jamdoh masang uva chun lou jong lentah kavat uvin na. Muchi ho jong dimset katu kopi ho kaso uvin, chong chu kahin ban dalhah gam hin. Kahung dikon gei vang chun muchi ho na kagatu uvin, kagaso uvin, hichea chu kahin dalhah u chu. Hiche chu ahi jingin tuhin kahung galjam uvin. Munom ECA houin a hin, lai hin refugee camp in kaum uvin. Chule camp a kaum sung uva Munom haosapu ahin, chule KKL ho hin, amaho chunga jong, amahon lungset jal jeh uvin, lai Munom ECA houin a camp a eikoi thei uvin, amaho chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Kei hi kei le, kamin hi Kimboi, kamin lhing chu ahile Ningkhokim kahin, kachenna chu ahile N Molin ahin. Kachenna khoa chu kana kivah dan u chu, anche louhing a kana kivah u hin. Anche louhing a kakivah vang chun, anop dan chu, anche louhing ho chu iga joh ahile, neh le chah chu sum le pai chu hitia chu kining jing ahin, ahinla, June tarik 20, tarik 1 nin chun, melmate, Meitei te in khobulhuna ahung nei uvin. Khobulhuna ahung neina chung uva chun kaloipa jong eithapi uvin. Akhun akeng jong atan uvin. Aluchang kisan jong umlouvin alha uvin. Hichena chung chonna meila agou kit uvin. Kakhosung uva chu tehse akhat umin, amanu chu gamla jong hajam thei behseh lou hin. Kaneipu chu mi banga tehse ngailu lou, mi lungset lou ahilou jeh chun, tehse jong angailu in, tehsepi chu huhdoh tei dinga agon hi. Tehsepi jong chu huhdoh jou tahih in, ama jong akihuhdoh jou tahih. Ani hanin mei a agou uvin. Hichan gei in eibol uvin. Tuhin genthei tah in Lamka langa kahung uvin, Molnom a relief camp a kaum uvin tuhin. Cha le nao jong sagi kanei in, kachate jong numei li pasal thum kanei in, amaho jong hi Pathen lungset in tuhin school akai thei uvin. Kei jong Pathen lungset in, Molnom haosate, haosapi lungsetna le ngailutna jal a khol eijilsah uvin, khol jil in kapang e. Toukhompi le kachate lah a atahpen alenpen ahi. Adangse hi Delhi kaumnau camp a um ahin, tua hi kaumnau hile, Molnom haosate in ahi. Kaloipa min chu Jangminthang Kipgen ahi. Alung chu JNIMS a um e tiu hin tua hi. Kiladoh lou lai hi. Kaloipa hi aking, alung beh hi kiladoh thei dam ta. Alung ki-up thei ta hijongle, tu khonung hijongle alung beh hi kiladoh thei dam tia hi. Hiche kanga jing ahin, tuchan gei in la alung la kiladoh thei hin. Lamkai hon panpi uva alung in ladoh thei piu le. Chuchu kakipana hi pen dingin kakigel in. Tun alung kimu hijongle, hiche kanga jing a lamkai ho koma kahung tao jing hi, amaho ladoh hi kanga jing e. Molnom ten ana kichepi jing chu Molnom for all, all for Molnom ti tabanga chu tua galjam ho jong hi khomi dan a kingaito a, i u i nao dan a kingaito a, chulai hi khol jilna, tailoring and skill training a hi, training center a hi, Zion Veng Molnom a hi kijilsah u ahi e, asung gave u te. Na by heart tam nom na lesson u. Kan doh pan di tam. Chai ojapi in pun khui di dan ho. Ima jouse ahil he chulai a student ho. Student lah hi milen tah tah jong ajaovin. Aneo jong ajaovin. Amaho hi sap ten, "An idle mind is a devil's workshop," ati dan diu a khom hi kisabui bui uva hiche hi ajil u. Phat chi lam jong hetna lou diu chule. Ahung galjam jong hei pang liu a, thipna khat nei a, chea pat a chu kihinsona ding lampi angaito u ahi e. Chea hi theory a kihil ahin lang ho. Lang hi practical tah a training bol ho hi ve, skill training. Nahung thip soh kei phat u le na. Kei jong von in khuipi diu chu. Christmas von ding. Kahung kichoh di chu.